tapua i le tua. Ia la langa i le lalolangi, i le li i le lalolangi uma. I oto i lo le li o ia lava le atua. O ia na whaia i tātou, ua whai i tātou mona. O lona nuu i tātou, o le lafu mā moe ua ia whangaina. A wae le leile li e whaavavau lava lo nā lofa. E o atu lava o lona wha maoni i lea tupulanga ma lea tupulanga. O le titalo mo le ngangpa ia, tātou wifo ma titalo i le atua. Le atua lo mātou tamā e whaavavau. O le atua e pa ia, o le atua e mamalu. E sili sili e se lava lau fio. O mātou uru whale i lo malu tapua i le neita e au fou. Se o mātou sula ina lo alofa ma lo wanga le lei. E le mawai lea mo i mātou. Ai pa ngā lea lea tuai. E la ngona ina pēa lo mātou lea toa ma le mātitiva whalea nganga i o luma. O lea mātou te mua i wala au atuai le mano lo wangangpa ia. Se ia fio mai e tau tolua ina lo mātou whatau waa. Ina ia o mātou whaia ai le nei tapua inga i le ava ma le minga o tele e te tau ai. Mai ai wai mea uma i le wha sili ina o lo lava vi. O mātou te talo, e ala i le suafa mamalo i Jesu ke riso lo mātou alii mo lo mātou whaola. Amen. Tātou pese i le atua, le pese se laus furuma le lima. Se laus furuma le lima le pese, tātou te pese ai le atua.
O le whaitau ina o le tusi pa ia. O le tusi whaitau ma le whengenga tuai. Lau tusi e salamo e luas fun ma le tolu. Tātou whaitau whilawhila whai mai le whaiupu e whā. Se i whangata mai le whaiupu e ono. Our Old Testament reading is taken from Psalm 23. We shall read responsively from verse 4 until verse 6 from the Samoan translation. Lau tusi e salamo e luas fun ma le tolu. Tātou whaitau whilawhila whai mai le whaiupu e whā. Se i whangata mai le whaiupu e ono. Whawhonga maia, whawhionga pa ia alo tātou atua. E ui lava ina o savali le vano le ato le oti, o te le fefe lava i se mea leanga. A wao e tati whaatasi mau, o laula au ma loto o to'o e wha mafan whana ia. Ma le whai upu e ono. Tusi whai tau ma le whengenga fōu. Tusai ma le whaasinonga le tusi whai tau aso. Tala leia Iesu ke riso na whaamawina e mātai o alona mta upu e lua. Tātou whai tau whilawhila whai mai le whai upu e sifuru ma le ono. Se e whaangata mai le whai upu e sifuru ma le wālu. Our New Testament reading according to the EFKS tusi whai tau aso is taken from the Gospel of Jesus Christ according to Matthew chapter 2. We shall read responsively from verse 16 until verse 18 from the Samoan translation. Evangelia mātai o alona mta upu e lua. Tātou whai tau whilawhila whai mai le whai upu e sifuru ma le ono. Se e whaangata mai le whai upu e sifuru ma le wālu. Ua iloa he rota o le ngia o ia e mākoi. O na tele ai leo o lona ita. Wa awina atu e ia nisi e whasioti i tamatane uma I pete le ema I o iona tua o I uma. E a fua ie ua lua o lato tausanga ma e ua pito ane iai. E whaata tau iona pō na matu aso e ina tuai I mākoi. Ma le whai upu e sifunu ma le walu. Ia whamanuia mai le tua I le tātou whai tau ma whaalongolongo ia nā whiong pa ia. Tu mau pēi a te ia na lava vi inga. Nei se o te whaavavau lava. Amen. Tātou vi le tua I lona vi inga Ivas Fumartas. Ivas Fumartas I le vi inga tātou te vi ai le tua.
tātou tarsanga, o le talo le whaaftai, whatu e senga, ma tuina atu o tātou manao i le atua, tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua mamanae lo mātou tamae whaavavau. Le atua tōru tasi pa iai. Le atua le tamaa, le alo ma le angang pa ia. O le atua o le pule au o meu malawa i le langi ma le lalolangi. O le tupu o tupu ma le lii o lii. O le puna o lo mātou wola ma lo mātou mālosi o malawa. O le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale o malawa la o fiu. O lo alofa lava lea ua whaalia i asa uma o lo mātou wola. E pei ona mātou mori mawina i le nei tai au fau. O wau e taitai ina mai le soifua ma le olo lau e ka le sia mau tangata tapuai. I le file mu ma le manuia. Ona o le puipuinga malu au a awanga le lei. Whaaftai o lo manuia lo mātou tamato e ina le whaletua ma le ainga. Whaaftai o lo manuia foi tamaa ma tina matutua. Ma wao fso sohani ma whaletua. Manuia foi au ona ti a kono ma whaletua. O ti a kono tina. O ma ta whale ma ainga lotu. Se ia o lava ina ia mātou whanau. Whaaftai o mwhai foi o na mātou whaita po inga manisi o a inga sia si mai tu tono si mātou e kale sia nei. A le ngata i leo i la tau o lo tapua i mai i lunga o penga te whailangi. Vi ia la o fio. O no le nei awa no ta ua o mātou maua. O mawhai ai o na mātou whaita po inga whaatasi malau e kale sia nei. O i la tau o lo tatalo. Langolango sua ma tapua ia whaiva lau kolisi i whaafai whea. Vi ia pea lo suafa mamalu. Na waulo manuia pea whaiva lau e kalesia nei. Ma solonga le leia na ati nae ma ngaluenga whaauau. Mai lava i le amatanga se iau o mai na tau whai wiu le nei tausanga. Whaamanuina pea lau a fio no le poto. Wa ngā waa ma tā leni wa mātou maua. E whaatino ai a mātou ngaluenga, ma wala awina ese o e tō fia iai mātou. Whaaftai o lo whapaulo pēa o awa lofa i so mātou atunu o Samoa ma ona tangata. O mātou nofo ma ati ae o mātou a inga ma whanau. Whaapea lau e kālesia. Whaaftai foi le atua o na New Zealand nei ma ona foi tamau a inga. O mātou nofo ai ma ati ae o mātou a inga. Whaapea lau tala lelei. Whaaftai o nau tamau a inga whaasoa mai. I mātou tangata i lea aso ma lea aso. E tausi ai lo mātou wola i le tino, ma whau ma lea nganga. Whaaftai lea tua i lau tusi pa ia. O le tusi o le ola o lo tapasai na ai ma o ai lo mātou wola. Vi ia lau fio i lo wanganga pa ia. O le anganga e wha lotu te leina, e wha malo si au ma musuina i mātou. Teime la ngona i na ai lo mātou wha vai. Lo mātou whaftai sili, ono le taulanga tongi ola na saunia e lau fio. E ala ia Yesu ke wiso lo mātou wha ola, na maliwa i ma tueso i fua man malo mai le oti ma le tunga mau. Ina ia maa ngalo ai le lalo langi ang sala. Ia tu mau pea i lau fio le vi inga, o le whamanu ma le pule au au malawa. Nei si ia o i le whavava. Le atua a mio tō nue. O lau fio e tonu masao au whamsinonga. O e alofa ina fo'i ma tau le alofa e siri o nā toa. Ai pa ngā lava lea. Ua le tusa ma la mātou tali atu e ala ia mātou whatinonga. Mātou te tau tino atu. Oi mātou lava o ni tangata angasala. Ua wha lava ia i mātou tu ina naunga o le ola nei. Ai ua wha ngalo loa lofa wha maoni. O mātou le wha maoni o mātou tiute mawhaiva.
Ao ngaluenga na totofi o mātou tangata e ngalulue. O mātou I loa fo'i I lau fina ngalu. Wa whaita wina lau tuspa ia I le tele o taimi. Ai wa mātou le sa vavali I o wala ma whaia lau fina ngalu. Mātou wha moi moi lo mātou poto ma lo mātou I loa. Ai wa wha ngalo lau fio. Wanga sala I mātou ono mana tunatunga I o mātou lotu. Ua tupu ai le wheitangai, ma le whewaiwai ai le tele o taimi o lo mātou ola. Nea mātou ti tatalo whato ese atu ai. Ia lofa lau fio le atu ai, ma whaamangalo mai mātou ma le mātou I whonga nei. Ia vea le maliuti ngāo lo warupelo Yesu ke riso I lunga o le sātauru. O lona toto na whaamalingina. Ia mā ngalo ai a mātou wanga sala ma se se umalava. Awa o mai pēa lau fio. Ina ia o mātou I loa na sala mōwha maon. Ia fuli tua ai le leanga. Ai loto atu e whaatino lo fina ngalo. Le atua whaafonga tā loe. O lau fio e malia ai o mātou manao I merelei umalava. O mātou te talo mo au whamanuianga I la mātou tapu inga nei. Alofa le li ie, whamanuia I lo mātou e kale sia ato nei. Whamanuia I le tamā whaifi auto e ina, le whale tua ma le ainga. Ia maua pēr le soifua malolo ina le tino, ma whau ma le anganga. Aua le taite ino lau e kale sia nei. E le ngata I leo tiu te matofi ua ngalulue ai le pūlenga ma le matanga nuenga. Amanuia I tamā matina matutua. O I la tau o loi a aio ngase ngase. La tau fo I o loi tono ainga. Fo a il soifua lau le lei a wa fo I le tapua ia o whaiva lau e kalesia. Amanuia I au hao fseo soani mawhale tua. Au wa le whenga iai ma le langolango sua I le ngaluenga. Whamanuia I te a kono ma tā whale ma ainga lotu. Se ia o lava I na ia mātou whānau. A inga ma uoa siasi mai. Ia iai au whamanianga ia I lato uma. Ia iai fo ia whamanianga ia I lato uma o lo tapua I mai lunga o penga te whailangi. Alofangia na ia mātou whānau o lo whea ngai manga luenga. Awa onga ma ta alonga I le ngata I New Zealand nei. Ai o atu nui whafo. Tui na atu I latou uma mamai ma whata o tolia I maiti ngā ia aio ngase ngase whapea tutono a inga. Ia iai lo mana whamalo lo ia I latou uma. Alofangia tina ma pepe fou. Whapea foi tina o lo tawa veina o me alofa tangata. Ia iai lau tau singa ma lo wanga lelei. Ia iai le mawhanawhana o lau fio. Iai la tau o maua I whanau noanga I le nei vai tau. Ona o le malanga le maliu ma le oti. Wha mai se lau fio ma ia maua pēr I la tau lo file mu. Mātou tuina atu fufuanga si mātou e kalesia nei. Wana poka lame o ati nae a wā lava le manuia o lau tala lei. Ia tai lau fio e manuia ai. Whamanuia I lau e kalesia o ao, I ona tai me vaenga ese ese. Whaapea o na tangata o lotu uma. Whamanuia I lo mātou atu no o Samoa mana na whainga malo. Whaapea o na tangata lau tele. Ia tau tai lau fio I fuafuanga uma. Ina ia maua se atu no usaunga le mu ma le file mu. Whamanuia ia New Zealand mana na whainga malo. I ona lau ele mana na ngata I whale. Watia e ai o mātou a inga whaapea lau e kalesia. I lalolangi fo I o lo whea ngai mataua ma whewaiwa e inga. Ai le ngata I lea o wha mai pipis. Ia iai lo file mu mau wha manuianga. Lea li e. Ua toe nei o ni nai aso na mātou urufale atu lea I le tausanga fo. O mātou tatalo. Alofa lau fio tai atu iai le soifua ma le ola o tangata. Na ia mātou au lia ai ma le manuia. Se taimi o mātou whalongolongo I lo fina ngalo folo mai. E ala I lau au auna whatau waa.
whapaia la mātou whaalongo. Nei o mātou manino I lo fina ngalo awa mai mo I mātou. O mātou te talo ia, alofa lau fio matalia mai. Whaatasi ma te talo le leo le loto o le tangata lava ia. Ia whaia iai lo lava fina ngalo. Ai aua o mātou loto. O mātou te talo, e ala lava I le suafa malu Yesu ke riso lo mātou alii ma lo mātou whaaola. Le wawa o mai a te I mātou le te talo. Lo mātou te mai o le lana. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo mātou. Ia whaia lo fina. Tātou pese I le tua le pese se lau tōru sfun maleiva. Se lau tōru sfun maleiva le pese tātou te pese ai le tua.
O le talo mo le foai, tatou ifo matalo I le atua. Le atua alo fai, o laua fio lava na faia le foai sili lo matou wola. E ala I le soifua pa ia o lo al pelo Yesu Keriso. Na ofo atoa mai mo le wha mangaloina o matou wangsala. A o le wha o le tanga mo le lalolangi atoa. O le afuanga foi lea o lo matou wola fai taulanga I lau fio. O lea, o matou wao ina inisi nei o lo tamawa inga wha soa mai e ala I tupe. O matou wofo ina atu e fai ma matou taulanga whaafitai. O matou tatalo, alofa matalia mai, whapa ia ma whamanuia, whaatasi ma o matou tangata atoa. Ma ia whaonga ina mo lau fe au I so seala e te whina ngaloai. A wao mai pea lau fio, ina ia o matou I loa o na foa I mea sili mo lau fio mo lau talalei. O matou tatalo, e ala lava le suafa mamalo Yesu Keriso lo matou alii ma lo matou whaola. Amen. O le launga I le suafa mamalo o le atua le tamaa, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ma ole matua o le launga le tusi sa faitawina ma le whenga inga fou. Tala leia Yesu Keriso na wha mawina e mātai o ilona mta upu e lua. O whaonga ina le whai upu e sifuru ma le ono, e whai ma matua wha whonga tuto e faitawina. Ua iloa he rota ua o le ngia o ia e mākoi. O na tele ai lea o lona ita. Ua awina atu e ia nisi e fasioti I tamatane uma I pete le ema e o iona tua o I uma. E a fua ie ua lua o lato tausanga a toa mae ua pito ane iai. E whaata tau iona pō na matua so e ina tuai I mākoi. O le manatu au tu o le launga e tusai ma le whasinonga le tusifai tau aso e whapea. Sola anga ia saunga le mu. Sola anga ia saunga le mu. Flight to safety. O le upu sola anga e sauma le upu sola. Sola ese. Po le aru ese wha lilo lea mai se no fuanga. Po le tamo whai lea I aru ese mai ai aua ne iloa ni tangata ua leo toi iai I lea no fuanga. O le saunga le mu. Ai se saunga le mu I se no fuanga. O lona winga e fia fo I tangata e no nofo ai. Ai awha pē le ai se saunga le mu. Le ai se fi le mu wa na o vevesi mea e tutupu I tonu o le no fuanga. O na tupu loa lea o le la sanga lea. O le alu o le sola anga. Pe so sola ese sa ili se no fuanga e maua ai se saunga le mu. Ai foi le sola anga o la ngona ma manatu o tangata. Ao na whea ngai le tangata malu I tau o le soifuanga. Pe tofo ina foi le soifua whatuatua. Pe ua mua foi ni tala I se sa pe lei loto maanganga. Ua maua ini maiti ngā. Po nisi foi ua ho iai le wala au o le atua. O na la ngona lea o le uleo lea. Ua sola foi la ngona. Ua sola fo I manatu. O le vaenga o le tusi a mātai o lea na tātou whaitawina mai le mta upu e lua. Whai upu e sifuru ono, sifuru fitu, ma le sifuru mane walu. E leo tā ua ai se sola anga. Po atangia mai ai se saunga le mu. Ai o loo tala noa I le tupo he rota ma lona ita. Ma le whaatino ina o lona ita. Ai o le whaati nonga o le ita o le tupo he rota.
Ua tangia mai ai le ai o se saunga le mu po se file mu. I to tono lea ai po lea no fuanga. Ai le se tangata e nofo aita. E ta tau lava ona iei se mafuanga na ala i ona ita le tupo he rota. I lea matanga o le mata upu le nei e lua o le tusia mātaio. Mai le whai upu e se furu tolu. Mai le whai upu mua e o le whai upu e se furu mali tolu. O loo wha matala ai le o atu o mākoi. Ma whai loa i le tupo he rota. O loo lato o mai e sa ili lesi tupu. Po o whea o whanau ai le tupo tangata iutai. O le mea moni lava e le ilongo maalie ia he rota nei tu ainga whamatalanga. O whea ni mea o loo tala noa ma le tupu. Ai la ua whai ei o loo mai e sa ili lesi tupu. Lea e whamatala e mātai o le whai upo e tolu. Ona whaalongo ai leo he rota le tupu ona atu vale ai leo. A toa fo'i mai Jerusalem. O le manato he rota. E ei le tangata o le asuitu langa ia te ia. Mai e tatau ona whai ai sana fufanga e le tupu fau lea o mai mākoi ma whai lo mai. Lea na whai ai loa he rota i mākoi ma whapea. O atu ia o tau. I nā matua sa ili ia i le tamaititi. Pe a o tau i loa, i o tau whai loa mai ia te au. O au fo i o te alu atu e ifo atu ai ia te ia. O le whau punga i nā matua sa ili i le tamaititi. O le ata lea o le naunau tele o le tupu o he rota e fia maua. Po o whea iei le tupu lea o whaalongo iei. O se ngangana e tau whamatau. O se ngangana tau whaalata, ma se ngangana whau. E whawhewhea na fia ifo le tamaititi, a o ia o le tupu. Pei tai e le ito e fo i le au mākoi. Ina ua uma o na lātou maua ma whailoa i ma le tamaititi. O na whailoa i lea o le angelu, le miti. Aua ne ito e fo i a he rota. A waolo sa ili a te ia. E fasioti le tamaititi. So o iai ma le whaalinga a le angelu ia Iosefa. E alu e ave le tamaititi ma Maria e oi ai kupito. A waolo sa ilia he rota e fasioti. Lea ua tangia mai i sola anga nei e lua. E le ngata o sola anga mākoi ua leto e fo ia he rota. Ai o le sola anga Iosefa ma Maria e ave le tama ne i maua he rota. Ua tangia mai ai o le atua lava na whamaite i nei sola anga. Ina ia o i se nofuanga saunga le mu. Ia aua ne i o le oti e peio na nau i le tupo he rota e wha o i le tamaititi. O i tonu lava lea na tupu te leile ita o le tupo he rota. E peio na i le whai upu o whai matato matua. Ua i loa he rota ua o le ngia o ia e mākoi. Ona tele ai leo lona ita. Ua awina atu e ia nisi e fasioti tamatane uma i petere ema. E o iona tuao i uma. E a fua ie ua lua o lātou tausanga. A toa mae ua pito ana iai. E whaata tau iona pō ua matua sa sueina tuai i mākoi. O le whaati nonga leo le ita o he rota. Ua matua le ai e se file mu ma se saunga le mu. I to tonu o petele ema maona ai. Ua o lava ina mau ai yola ma soifua o whanau. Le mafuanga le na tupu ai o na whama ite. E le atua le sola anga Iosefa ma Maria e o e ave pepe. Ina ia whaasauina ma saunga le mu. Ai pole ale mae o le tupu o he rota. Na manu malo pea le alofa la veai o le atua. I lona alo pele. Ma whaasauina ai lona soifua. Ina ia whaataunuina le alofa tu no le atua i le lalolangi. E ala i le whaola tanga na whaatinoina i Yesu Keriso. Le alofa la veai ma le alofa pui leo le atua. Lea e sa afi e tāwita i lana salamo e peo na tato whaitawina mai le whengenga tuai. Whaonga e tāwita ata whaatusa. E tau mawhai e whaamatala le atua manona alofa pui mo le tangata.
Lea e whapea ai, o lea tua o le leo mā moe le lei. O lana la au ma lana tō e wha mawhana whanaia. Ma sani le lei tā vita I tiute wha leo mā moe. A wāla na ngaruenga lea sa whai e tautua ai lona tamā ma lona ainga. O tiute o le leo mā moe e pui lana lafu mā moe. E ta taua na yeisa na la au, mase tō o au penga ia le leo mā moe. O le la au po le rod, e whaapea e whaisi mamafa, e pei e fōlinga o se pate, e ua le leo mā moe, e whao ngā e sasa ai ma tutuli e se ai manuwhi ai, po o fili e o atu e taumawhai, e ai mā moe ma lamatia. Ai ole tō, e whao ngā le leo mā moe e wha sino, kaid, wha sino ai le awala, e o ai mā moe ina ia saunga le mū mai o lātou fili. O le wha matala ina la e tā vita o le atua mano nā lofa I le tangata. O le atua I eila na la au na te sasa ai, ma tu tuli ese ai o tātou fili, o lo la matia o tātou wola. Ai whao ngāla na tō e wha sino ai tātou, I ala tātou te maua ai le saunga le mū. Lea e wha I ua ai lava le salamo a tā vita e wha pēr. E moni e muli mai a te au leanga le lei ma le nofa I aso umo lo wola. O te nofa fo'i le fale o lea li I aso umalava. O lea lofa lea wha lea tua. E muli pēr I aso umo le soifua o le tangata. Ina ia tau nuu le tangata I lona mota. Ma nofo ai ma le file mu. Ma maua ai le saunga le mu. Le tatu e kale sia ma le tapua inga le nei tai au. O se fe au fo I lea o le tala le lei mo I tātou. E ile manatu o lea walata ina tu taula I whanua. Sao tau tai mata palapala o le ngaluenga le atua I le nei tausanga. Ai taritonu foi. O se savalinga lava sa fea ngai ma le tele o lui tau. Tele le mau he rota. Tele le fili mana au sa tama whaia le petia, ma lamatia lo to soifua ma so mato wola. Ai pei tai. Sa au ai pea ma mua au ma muli au, le atua ma nana to e whaasino ala. I ala tātou te sola ese mai ai le fili mana au. Nea ua tau nuu ai ma le saunga le mū le tātou savalinga o le nei tau sanga. Ua toe o se anga o na wha I wina lea. Wha mālo ngalulue. Wha mālo tautua. Le tausanga fau wa fau mai. O lea tua lava na wha ma ite le sola anga Iosefa ma Maria ma le pepe. O lea tua foi e wha ma ite I mea le lei. A wā le tatou savalinga I le nā tausanga fau. Ina ia tau nuu ma le saunga le mū. Le nei vai tau le malosi o le social media po upenga ta whailangi. E peo I o lo alu ai le sola anga nisi. E sa ili ai le file mu, sa ili ai le saunga le mu. Ai o leo wa whamanatu mai le tala le lei. E le ia sesi tātou te sola iai. Ne ia sesi tātou te sulu iai. Mo na o le tua. E le ngata e na te whaasino. Ai na te ta pena fo I le nofanga e sili o na saunga le mu, ma file mu mo I tātou. O le tua lava. O ia o le leo mā moe le lei. E na te sila fia le lei nofanga ma awala. E saunga le mu ai o na tangata whātua I a te ia. I have chosen verse 16 of the Gospel of Jesus Christ according to Matthew chapter 2 as our main text, and it reads, When Herod saw that he had been tricked by the Magi, he was infuriated, and he sent and killed all the children in and around Bethlehem who were 2 years old or under, according to the time that he had learned from the Magi. The theme assigned for us today, according to the EFKS is Flight to Safety. Flight to safety. People flee when there is no safety.
When a place has no peace, only violence, fear, and confusion, people naturally look for another place where they can live in safety. But there is also another kind of fleeing, the flight of our hearts and minds. When we face the pressures of life, when our faith is tested, or when we receive painful news about someone we love, perhaps sickness or even death, our hearts can feel shaken. Our thoughts and emotions begin to run, searching for a place to rest, a place to feel safe again. In the passage we read from Matthew chapter 2, Jesus was not in a safe place. King Herod believed that Jesus was a new king who would one day replace him. Because of this, Herod began searching for ways to kill the child. But God was always there. God protected his son because God is a loving God. He never leaves his children in danger. Instead, he guides them to places of safety and peace, far from the hands of their enemies. In Psalm 23, David speaks about the saving and protecting love of God. He uses simple images to help us understand this love of God. David says that God is like a good shepherd and that his rod and his staff give comfort and protection to his people. David understood this picture well because he himself had been a shepherd for his father. A shepherd watches over the sheep. He carries a rod to drive away danger and a staff to guide the sheep along safe paths. In the same way, God protects us from harm and shows us the right way to walk. And that is why David finishes by saying that the goodness and love of the Lord will follow him all the days of his life, and that he will dwell in the house of the Lord forever. Brothers and sisters in Christ, this is the gospel message for us today. We have come to the end of another year of serving God. The journey has not been easy. We face so many struggles and many heralds that try to discourage us. Yet, God has been faithful. He led us away from danger and brought us safely to this moment. Many people today turn to social media to find peace and safety. But our true safety is found only in God. He not only shows us the path, but prepares the safest place for his people. Jesus Christ was the little child whom Herod searched and tried to kill. In the end, he was arrested, beaten, and put to death on the cross. But he rose again, victorious over death and the grave. This is the great sign of God's saving love for the world, so that people may find true safety in his eternal kingdom. O Yesu Keriso, o le tamaititi lea na sailia ma sueina e herota ina ia fasiotia. Na iu lava na fasia, ma fasiotia ma maliwa i lunga o le sātaru. Ma te soifua manu malo mai le oti ma le tunga manu. O le whaalinga lava lea o le alofa lavea i o le atua i le lalolangi. Ina ia maua e le tangata le saunga le mu, i lona maa lo e whaavavau. Ia tū maupea i le atua poto lona lava viinga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen.
Pese le tua le pese tolu sila fit fulu. Tolu sila fit fulu le pese tato te pese ai le tua.